السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. آمين يا مجيب السائلين. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong guru kita bersama, Doktor Abuya Kiai Haji Abuya Busyra Karim, beserta majelis keluarga Pondok Pesantren Al-Karimiyah. Yang kami muliakan, para kiai yang hadir dalam kesempatan malam hari ini, Kiai Haji Mahmud Ghazali, Kiai Haji Abdullah, beserta kiai-kiai yang lain yang tidak bisa saya sebut satu persatu, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Bapak Kepala Desa beserta segenap aparatur desa. Yang terhormat panitia penyelenggara Malam Tasyakkur Khatmil Quran, Maulid Nabi, sekaligus agenda acara dari Himpunan Komunitas Santri Al-Karimiyah. Sè molja tuan rumah Bapak Kiai Ahmad Ra'i, sadhâjâ hadirin, èbhu-èbhu hadirat, santriwan santriwati Al-Karimiyah sè samangkèn sempat hadir, sadhâjâ alumni, simpatisan, para muhibbin Pondok Pesantren Al-Karimiyah rahimakumullah. Mohon maaf, èlong parappa'na error. Pancaroba, pergantian cuaca. Malar moghâ dhâr ghi' terros sehat. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè samangkèn diizinkan oleh Allah, ditakdir oleh Allah kaangghuy bersama ngèstowaghin kasokanèpon bân nyuksessaghin acaraèpon tuan rumah dalam rangka sè ampon èsebbhut ghi' bhuru. Khatmil Quran, Maulid Nabi, sekaligus ka'dinto agenda acara dari Himpunan Komunitas Santri Al-Karimiyah. Dan kaulâ bhunga santrè kemudian saat ini sudah mulai belajar bersosialisasi dengan masyarakat. Mengapa? Karena tugas santri itu, tugas pokoknya ada dua. Pertama adalah at-tafaqquh fiddin, belajar agama dalam satu pondok pesantren atau lembaga pendidikan Islam. Di Kawah Chandra di Muka, sè èssèna ka'dinto tentang ilmu-ilmu agama. Bila nanti selesai, palèman ka compo', ka'dinto andi' tugas, "Waliyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim." Tugasèpon memberikan peringatan kepada kaumnya bila ampon palèman ka masyarakat. Tugas dakwah. Berarti pesantren itu adalah satu lembaga untuk mengkader pewaris-pewaris Nabi. Apa pewaris Nabi itu harus berceramah? Tidak. Karena ceramah ini adalah hanya salah satu saja. Nabi itu profesinya banyak loh, Pak. Bâdâ sè soghi, Nabi Sulaiman. Dhâddhi ghu'-lagghu' santrè ka'dinto bâdâ sè soghi, dakwahnya lewat dhunnyana. Orèng ka Mekkah, paberangkat. Orèng mondhugghâ, èbiayaè. Ghâghâ ghânèka, langsung menyentuh. Mon ghuna bhânta malolo, mangkè sapa tao. Jhân acara JTV ro, caca colo'. Èngghi, kan? La bhânta malolo, jâl-jâil. Malah yang lebih hebat ka'dinto para rabu daripada dakwah verbal kaya panèka. Dakwah kaangghuy pèssè. Kaulâ jhâ' sakèng nya' pèssè nèko. Lèbât nèka bhâi nyaman, lebbi barokah. Bân lebbi menjamin nèng è kobhur. Karena 1 dirham disedekahkan ketika masih hidup, ka'dinto lebih afdal daripada 1000 dirham disedekahi ketika kita sudah mati. 100.000 panjhennengngan asedekah mangkèn, ka'dissa lebbi bhâghus katèmbhâng ana'na sampèyan nyedekkahi sampèyan bilâ ampon matè 100 juta. Ollè kamma sampèyan nèka keterangan? Èngghi ollè nèng kètab. Masa' pas nemmo è pasar nè. Èngghi kètab napa, Kè Musleh? Tanbihul Mughtarrin. Ghulâ cè' favorit ka Tanbihul Mughtarrin, sampè' ghulâ morok bân lagghu. Mara ra ko mènta tisun kana, ya para' lotto' ala. Sala adâ' apa nè? Mon bâdâ panitia, ghulâ ta' mènta aèng jhâi, ta' mènta kopi, ta' mènta aèng nganga. Dhâddhi aèng nganga koko. Polana pilek cè' pilek, ah. Aèng nganga, Kè. Aèng nganga, guys. Pilek, guys. Pancaroba, guys. Aduh. Ta' entar ghighiri orèng. Entar bârâmpan ta' nyaman. Duh. Nè, mayu la terro ghi' lanjhâng omor. Anga, guys. Ah, marèn, guys. Ya, ya, kalangkong, guys. Teppa', teppa' ka bahasa deh, tamu deh. Osaro toro akit. Apa, guys? Apa? Jadi, 1 dirham disedekahkan, bersedekah ketika kita masih hidup, itu masih lebih baik daripada kita disedekahi 1000 dirham ketika kita sudah mati. Mangkana bhâsa kaulâ mènabi acaramah, pong-pong ghi' odi' palebur asadhâka, pong-pong ghi' ta' èsadhâkaè. Palebur râbâ-rebbhâ, pong-pong ghi' ta' èrebbhâi. Terus kemudian mungkin ada orang bertanya, "Mengapa Kiai kok masih lebih utama 1 dirham ketika masih hidup?" Karena walaupun kecil nominalnya, tapi itu adalah ollèna dhibi', gitu. Ollèna dhibi'. para rabu padâ bân nèka, na'. Kobâsa ngakan ngan maronggi, kor ollèna dhibi', katèmbhâng apolong bân mattowa ngakan otek. So akal. Bhender napa bhunten? Embiyan ta' apolong bân mattowa sè kakan maronggi. Kobâsa. Makè ajhârokong ndak masalah ollèna dhibi'. Sapa sè ro-ngarowa? Jhâ' cabbhi kon, ndak ada masalah. Tèmbhâng apolong bân mattowa, èberri' otek. Di-budina ngakan. Lho, ma' ngoca' ngakan otek. Jhâ' rèng padâ berhati-hati. Ngakan tobuk ghâllu tako' èlèrèk. Tako' èlèrèk bân mattowa. Oh, ma' cè' mellek ka tang mattowa. Serba salah kita. Oleh karena itu, nikmat terbesar itu adalah merdeka. Merdeka. Jadi, merdeka itu nikmat terbesar. Hurriyah, merdeka, freedom. Mangkana kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu. Kita tahu bahwa sejarah masa lalu, sampai sesepuh-sesepuh kita itu bilang, "Merdeka atau mati?" Merdeka atau mati daripada hidup di bawah tekanan penjajah. Makanya dalam agama, ketika kita menikah, itu ada istilah kafaah. Apa kafaah itu? Kufu. Seimbang. Dhâddhi, mon ta' seimbang, jhâ' di-ngodiyaghi. Sakè' atè. Abâ' rèng ta' andi', andi' mattowa cè' sogina. Bagai hidup dalam sangkar emas. Iyâ. Korongnga korong emmas. Romana roma emmas. Anggaplah perumahannya compo' ka'dinto nèng è mattowana lek lah. Luar biasa. Sampai furniture-nya nèka larang-larang. Larang. Dhâddhi mellè ghuru kelas luar negeri dâ' iyâ rowa. Ih. Toju' lepas lembu' dâ' iyâ, Bang, ngèdhâ. Tapè ngakan èator. Padâ bân sampèyan andi' mano'. Mano' ghuru ta' nèng ngakan bân-sarombân. Embiyan. Ghuru mon pas tadâ' pakan, ta' ngakan sakalè. Mangkana can mano' lebbi bhâghus engko' ngabbher nyarèya kakan dhibi', makè ta' patè ngakan sè bâdâ è toko rowa. Karena saya bebas terbang ke mana-mana. Saya bebas melakukan apa saja. Makan begitu. Huh. Ini putun, guys. Hah. Enjâ'. Ko' bânnè dâri Banten. Ta' kowat ka panas. Wis la neng-neng. Jhâ' engko' sè ngènom bân ma' sè usil. Kepo, bân. Pon. Jadi begitu. Loh, Kiai, saya itu mondok, Kiai, ndak bebas. Ya harus memang ndak bebas kalau di pondok. Karena memang dilatih disiplin. Ya, orèng pondok panèka dilatih menjadi orang-orang sè siap ditempa oleh latihan-latihan. Proses untuk apa? Berubah bentuk. Metamorfosa. Metamorfosis. Padâ bân ola', ro, sapa sè ta' bâji' ka ola', jhâ' bâji' kabbhi. Sampè' kaulâ bân sampèyan amoso bân ola' mon sombhâko. Iyâ. Kaulâ bân sampèyan amoso bân ola' mon sombhâko. Kèng jhân ola', engko' rè mon padâ iyâ malolo, èkamoso ko' bân rèng ru-bâru, rèng Mandala. Bân rèng Sumenep lobâr. Atapa, Pak? Mondhuk, Pak. Mondhuk nèng sèttong pondok pesantren nyamana Tanoker. Tanoker. Jadi pondok pesantren Kepompong. Atapa ta' kalowar sakalè. Sella ta' kalowar sakalè, di budina pas kalowar lèmbâng, pas dhâddhi butterfly. Dhâddhi kupu-kupu. San la dhâddhi kupu-kupu. Ka'dinto orèng ru-bâru, orèng Mandala kaloppaè. Jhâ' ghâpper nèka asalla dhâri sè asal èkabâji', kemudian dirindukan kehadirannya. Karena setiap ada kupu-kupu, berarti itu ada tanda baik. Pangoca'. Ngene ngarèsan kok lagu. Menjadi qurrata a'yun, semua mata memandang pasti senang. Santri juga begitu. Jadi dari roma mereka itu bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Jadi kemudian neng è pondhuk pas dilatih, èpatahajjud, èpaduha, bâdâ puasa-puasa sunnah, èpangapallaghi Qur'an, ajiân ta' ghellem libur, sampè' dâlâbân santrè du'aaghi kèyaè dâr songkanna. Bâ iyâ la biyasa rè, Kè. Dâ' iyâ ghi' engko' lem. Kalowar engko' mondhuk bân-bân. Kèyaè èdu'aaghi dâr libura, dâr songkanna. Ternyata sehat monolog kèyaè. Ojo ngajhi monolog. Jadi pahit lah, Kang. Sabar itu memang awalnya pahit, tapi berakhir happy ending. Nyaman di budina. Husnul khotimah. Nyaman di budina. Pahit pajhât, tapi manis di belakang. Jadi diterpa. Lah, latihan. Ya, karena pajhât orang akan menjadi manusia pilihan itu memang harus diuji. "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu." Bila Allah apa, menghendaki seseorang itu akan dicintai oleh Allah, pasti diuji. Karena cinta itu harus uji, harus diuji. Yang dinamakan cinta sejati, cinta suci itu harus melalui beberapa ujian. Kalau cinta sekonyong-konyong langsung dikatakan tapi tidak dibuktikan dengan pembuktian, itu bukan cinta sejati. Harus nyamana cinta monyet. Cintana keddhâng. Qiradatan khasi'in. Kadhâddhi ka'dinto, kaulâ èuji bân sampèyan. Nah, mangkèn santrè-santrè kaulâ berharap sampèyan pabhâjheng è pondhuk. Neng pondhuk jhâ' kal-nakal, serap ilmu, patadâ' èlmona ghi' Abuya, patadâ'. Beliau alim, dan kaulâ bânnè alim, allamah. Ri-bârin bâdâ kètab karanganna beliau fikih Covid itu, berbahasa Arab. Buh, bânnè la. Kaulâ soro ngarang. Adâ'. Palèng kaulâ ghun satu-satu, aku sayang ibu. Èngghi. Èngghi, tapi beliau allamah, saya tahu beliau. Kadar keilmuannya luar biasa. Sampèyan harus itu. Kodhu onèng, sampèyan. Beliau pejabat, iya dulu. Alim, iya. Malarat sè nyarè kadhârâ, peddhèngan-peddhèngan kadhârâ. Sè bânnya' nèka ghun ghi' nganèka, mon. Ya, apa ro gau-garu. Èngghi ngabbher ta' tèngghi, nè. Acoret ta' patè dâlem. Angghâ, ya. Ghi' ngangghâ, ya. Ndak profesional gitu loh. Ndak profesional. Ghulâ nèka ghun kecca' mon ghulâ. Èlmo ta' patè bâdâ. Kèng ghun lè èonjhâng mon. Ya entar, tèmbhâng ta' sè onjhângan sakalè. Jhâ' rèng mon ju'-toju' mon lo padâ sakè' tengnga kèya. Dhâddhi makè ghering jâgâ ajâ. La kadhung terikat kontrak. Tèka taè santai, nyaman la rèng ghering soro apidato. Ya la kadhâ' rèya. Dinem sampèyan jhâ' ca'-ngoca', sampèyan ta' tao apidato. Dhâri ka'dinto para rabu, kita sebisa mungkin, sebisa mungkin kodhu andi' niyat ana' èpamondhuka. Kadhi ponapa biayana, Kè Musleh? Ghulâ bahasa pondhuk, ghi, karena nèka acarana pondhuk, sampèyan jhâ' ro'-noro'. Orèng apidato nè bânnè pahantam karomo. Kor la anu, Pak, jrobon, kan, tan jhâ' rè kennengnga lakar acarana na'-kana' pondhuk. Arèya, asaragam. Arèya. Bângèddhâ kabbhi rè dhâggi'ân. Mon sè towa-towa neng-neng ghâllu. Marèna molodhân. Bâdâ bâgi'na kèya marèn. Nèka bâdâ bâgi'na na'-kana' sè dhuk-pondhuk rè ghâllu. Nèser. Acarana rèya ghâllu. Nah, aselfie ta' bisa ta' andi' HP. Pon, nèka. Kadhi ponapa? Kè Mosleh ghulâ sè ta' andi' biaya, èpapondhuk kal-kal ghâmiyâ. Èdingngaghi. "Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqihi." Hadis nèka. Allah ka'dinto para rabu pastè nangghung dâ' ka orèng sè nyarè èlmo, ètangghung napana? Ètangghung rejekkè. Kaulâ bukan pepesan kosong loh, Pak. Maaf ya, empiyan mungkin tidak merasakan. Saya merasakan sendiri. Muslim nèka, mondhuk 10 taon lambâ', abah ummi ghulâ nèka mellas. Ghulâ ta' èkèrèm. Cè' enten nè, ghulâ odi'. Mon ta' odi', ma' pidatoa. Tong. Dua, ghulâ mangkèn nèka abiayai santrè pondhuk è compo' 300. Èdhâ'âri bi' ghulâ, pagi sore. Enten nè, ta' kakorangan. Ta' sampè' ghulâ mènta ka orèng. Artinya apa? Saya yakin itu. Dhâddhi mon ghi' ana' nèka ghi' nyarè èlmo, biaya untuk nyarè èlmo, mangghi. Insya Allah sè nangghung. Lambâ' Nabbhi Musa nèka para rabu èpakon bân Allah kaangghuy entar ka Fir'aun, ngajhâk Fir'aun. Kassa' ajhâk Fir'aun ajhâlân kaangghuy noro' bâ'en apangèran ka engko', dhâbuna Allah. Nabbhi Musa nè kabâtèr, polana kalowarga ètinggal, pas èdhâ'ârâna napa, mon pas ghulâ ghi' entar ka Fir'aun. Akhèrra Nabbhi Musa ka'dinto èpakon. Èpakon aghuna'aghi tongket, pakon menthong bâdâ bâto è adâ'na. Dhâr, bellâ. Ternyata è dâlem bâto ka'dinto bâdâ ola'. Coba, lem bâto bâdâ ola'. Ma' ta' matè. Ternyata ola' nèka maha wirid. Wiridna ola' nèka napa? "Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani." Maha Soccè Allah sè ngoladhi dhân kaulâ. Maha Soccè Allah sè mèreng ponapa sè èkabânta dhân kaulâ. Maha Soccè Allah sè onèng ka kennengnganna kaulâ. Maha Soccè Allah sè malolo èmot ka dhân kaulâ, ta' pernah loppa ka dhân kaulâ. Ngèdhing Nabbhi Musa, nè, mèreng Nabbhi Musa. Kaduwâna ola' nèka mèreng. Kabudhâ, bânnè dhâbu, dhâ' remma, kabhântan ola' nè mèreng. Ternyata Nabi Musa setelah itu mantap dalam hatinya. Pas adhâbu Nabi Musa, "Abdhina berangkata mangkèn. Abdhina ragu ri'-bâri'na, abdhina ragu ghi' bhuru ka'dinto mènangka cangkolang ka ajunan. Ma' dhâddhi abdhina sè ta' èpakanna, dhu jhâ' ola' lem bâto ta' tomanè kaloppaè bân ajunan." Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana sampèyan mon ngala' manto, Pak, jhâ' tanya'aghin andi' bâjârân bârâmpa. Ollè sertifikasi apa enjâ'? Dhâghâng bhâko apa enjâ'? Dhâddhi polisi apa enjâ'? Dhâddhi tentara apa enjâ'? Tapè ghulâ bân sampèyan mènabi ngala' manto lakè', ka'dinto kriterianya hanya dua, kata Nabi. Apa kata Nabi? "Idza atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, fazawwijuh." Bila datang kepada kalian orang laki-laki yang kalian lihat itu ternyata agamanya bagus, akhlaknya bagus, fazawwijuhu, patèrès pakabin, jhâ' ghi' nyatanya'aghi kalakowanna. Pakabin. Wa illa taf'alu, mon empèyan ta' makabin ghânèka, takun fitnatun, bhâkal bâdâ'â fitnah. Wa fasadun 'aridh, bân bhâkal bâdâ'â karusakan-karusakan yang meluas. Dhâddhi, para rabu, rèng lakè' nèka tegghu' ghânèkanna. Rèng binè' juga begitu, walaupun ca'èpon Kanjeng Nabi, orèng bâbinè' nè soro pèlè sè raddhin. Nah, sè bagus-bagus, kan begitu, kan? Nah, sè bagus-bagus. Terus kemudian, èngghi orèngnga ka'dinto raddhin napa bhunten, èpèlè sampai empat kriterianya. Tapi terakhir Nabi penekanannya apa? "Fadhfar bidzatiddin, taribat yadak." Sarè orèng bâbinè' sè negghu' aghâma, aghâmana bhâghus, maka bâ'na mon mèlè rèng binè' sè aghâmana bhâghus, bâ'na bhâkal ontong. Artinya apa? Rejekkè ka'dinto ampon èator bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdu'aaghi kabbhi. Mandhâr lancar rejekkèna. Mandhâr barokah rejekkèna. È attas langngè' nèka, Pak. È attas nèka. Nèka bâdâ duwâ' labâng per masing-masing orang. "Ma min abdin illa wa lahu babani fis sama." Setiap seseorang itu pasti punya dua pintu di atas langit. Muslim andi' dua pintu, Abuya andi' dua pintu, sampèyan punya dua pintu di atas. Bâdâ labâng nèka, Pak, ghi, labâng nèka babun yakhruju minhu rizquhu. Bâdâ labâng panèka, dâri labâng ghânèka rejekkèna toron. Angghep enga' tisu. La bâdâ labâng arèya. Dhâddhi ghâgghâr bâ'na, ghâgghâr bâ'na. Bilâ la tadâ' parsediaanna, is dead. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Adâ' la parsediaanna. Karena ka'dinto ca'èpon nèng hadis begitu. Labâng berikutnya adalah wa babun yadkhulu ilaih kalamuhu wa amaluhu. Dhâddhi labâng nèka para rabu bâdâ sèttong labâng jhughân maso' èsettorraghin, èlaporraghin, napana? Dhâbu-dhâbuna bân amal-amalla maso' ka labâng nèka. Bân arè, mon kalakowanna bhâghus malolo, enga' orèng ru-bâru, enga' santrè, enga' sampèyan, kalakowanna bhâghus malolo, idza matal mu'min, bilâ orèng sè beriman ka'dinto ampon sobung omor, sobung omor ka'dinto, maka nangis. Bakat alaihi sama'u wal ardu arba'ina sabahan, maka nangis gara-gara orèng ghânèka matè, 40 arè nangis. Kenapa? Karena la tadâ' laporan amal polè. Lah. Dhâddhi, nga' mangkèn nèka sampèyan laporraghi, ngedurus ka attas. Amin. Bân ghâlânon, sampèyan nèka malem arè mangkèn mabhunga ka orèng seppona sè ampon sobung omor. Mengapa, Pak, Bu? Karena sè èbâca ghulâ bân sampèyan adalah shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân kalakowan-kalakowan kabhâghusân ka'dinto èpapaddhâ' ka orèng sè ampon sobung omor. Maka sampèyan mabhunga mangkèn. Ka eppa'na bhunga, ibuna bhunga. Ayo, baca shalawat. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Salawatullah. Mangkèn mèsem rèng towana è alam kobhur. Kèng mon la segghut mabhunga rèng towa, yap-siyap ghu'-lagghu' bhâkal èpabhunga bân na' poto. Nèka nyamana hukum kausalitas, sebab akibat. Emba' ghulâ lambâ' adhâbu sanèka. Orèng odi' rè, Cong, padâ bân tep-kotepan ka tembok. Jhân santa' ngotep ngastètè, jhân santa' bâlina. Bhender. Mon aka sadhâka, Cong, jhâ' nyarèyan bâlikèr. Nyarè bâto sè santa', pentongaghin ka aèng. Duar! Mandi, wah. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mon sadhâka parajâ sakalèyan, bâlessâna luar biasa. Iyâ, mon bâlikèr, tik. Nampes sèro kennèng dâ' iyâ. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan sanèka. Oh, ndak boleh ya, Kiai, sedekah sedikit. Ndak ada masalah. Walau bisyiqqi tamrah. Makè ghun satogel korma bâgi ka orèng. Kèng ghun ta' todus, nè. Mending satogel. Olo, ca'èpon Kanjeng Nabi dhimèn mon aghâbây kowa, Kè Musleh. Èpabânnya' aèngnga malè bisa cokop ka tatangghâ. Iyâ, Nabi pajhât la ta' ghâdhuwân. Kèng terro aberri'na. Buh, sapa è bâbâna? Jhâ' ma' ngesro malolo na'-kana' rè. Ana'na sapa'an, nè? Coba rambu'na kalabuk. Dulu kalabuk ana'na ghâllu, Bu. Masya Allah. Aganggu ka pangajiân nèka, Bu. Coba, coba, coba. Èdhâr-jendhâr ghulâ dâri bâbâ nèka. Oh, la. Waduh, la neggu' HP. Bon. Dhâddhi ka'dinto, dân ghulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sè hadir malem arè samangkèn, ka'dinto mabhunga dâ' ka orèng seppo, bân malar moghâ ghulâ bân panjhennengngan bhâkal bhunga, èpabhunga. Pon, amin. Sudah, selesai. Nomor dua, ghulâ bâdâ sè matorraghiyâ. Musholla ka'dinto, ghuru ngajhi ka'dinto adalah manusia mulia, jauh lebih mulia ketimbang Musleh. Jauh. Kè Ahmad Ra'i panèka, Kè Ahmad Ra'i panèka molja'an bân Musleh. Musleh nèka dârâjhâddhâ bâdâ è bâbâna bhumè, Kè Ahmad Ra'i bâdâ è langngè'. Bâbâna sama wa bâbâna somor. Oke. Apa napa? Karena ghuru ngajhi ka'dinto, para bapa', sareng Kanjeng Nabi sudah tegas. Ampon lastarè wisuda. Musleh ghi' ta' wisuda. Napa wisudana? "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Palèng bhâghussa bâ'na dhimèn kabbhi jârèya, wahai manossa, na'-kana' sè ngajhi Qur'an, orèng sè ngajhi Qur'an, sè ajhâr Al-Qur'an, bân sè ngajhârin Qur'an. Dhâddhi orèng sè ngajhâri Qur'an lip-alipan, can orèng ghuru alif, nèka. Ghuru alif nèka para rabu manusia terbaik di dunia. Tokang pidato nèka, napa? Duh. Ghun ollè ghâwât, toro. Mon dâteng, ghâjâ' sè noro. Wong, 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 wong. Wong, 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 wong. Oh, kadhâng èangka' dulu. Wer. Bâdâ sè tanang kanan neggu' gas, tangan kacèr neggu' mercon. Wung, wung, duar. Bâdâ sè èangka'. Ngormat kiyaè, ca'. Ma' bâdâ ngormat kiyaè. Èangka'. Aro bânnè ngormat kiyaè, aro nyaman Valentino Rossi. Aro balap nar wa nyaman. Bânnè ngormat kiyaè, ngormat kiyaè rè laonan, bânnè. Tapè ghânèka mon padâ tengnga. Molèna èdina kadhibi'. Dâpa' ta' dâpa' la jâ' iyâ. Jadi, ini kan penceramah. Jadi, penceramah itu yang dibutuhkan masih ketika masih belum datang. Mon la marè apa? Mon ghi' ta' dâteng kan èhubungin, ampon dâpa' ka'dimma, kan dâ' iyâ kan? Hah? Ampon dâpa' ka'dimma, Kiyaè, posisi ka'dimma. Nah, bilâ molè, pon dâpa' ka dâlem. Adâ'. Bânnè bâ ngoca' sakalangkong, Kiyaè. Adâ'. Arapa ma' ta' ngoca' sakalangkong? Jhâ' la marè ècabisi. Pon. Bi' Nabbhi kiyamat rai. Wo. Sèdhâ èpatèhaè bân santrè. Mon Muslim belum tanto. Dâri bâdâ ghuru bâru apatèha ka Muslim. Adâ'. Anu ro sèdhâ la. Dâ' iyâ, Ghun. Bilâ? Bâri', jhâ' rèng buru acara maèdin narèya, Ghun, Bu, mangkè sambu. Enga' ri-bâri'ân bâdâ sèdhâ Kè Sattar, nèka ghi. Kè Sattar sèdhâ. Adhu, sèdhâ. Yè. Cè' salabân. Kè Imam Mawardi sèdhâ. Adhu, ya Allah, sèdhâ. Iyâ, coba pon gimana? Sèdhâ, iyâ. Adhu, mayu, mayu. Ghi' tahlilin, ghi' fatihain. Itu loh. Jhât la karè pamolja bân Allah mon ghuru ngajhi. Mangkana sampèyan, wahai para guru-guru ngajhi, semangat. Torè, makè ta' èbâjâr. Semangat. Nèka tugassa sampèyan. Sampèyan nèka ghân èwisuda menjadi manusia terbaik. Itu sangat luar biasa. Nèka èkaandi' sampèyan. Ghulâ matora ka wali-wali santri. Wahai para wali santri, pèkkèrè kèyaèna. Ya, palèng tidak la bân taon dâ' iyâ. Zakat pètra. Oh, ghâbây-ghâbây. Zakat pètra jhâ' bân-srombân, Kèyaè. Arapa? Mon ta' mangan ampon temmo budun. È dimma bâdâ pètra matemmowan budun? Jadi begitu. Mangkana, kaulâ bân sampèyan harus perhatian. Kè Madrai nèka bhunten ta' kèra bu-dhâbu ka sampèyan. Kè sampèyan kodhu ngartè, betul? Padâ bân kèyaè ghuru adhâbu sanèka. Bâ'na pabiyasa ka engko'. Ta' osa mat-ngormat asar ghâllu, ko' manossa biyasa. Tapè empèyan sebagai santrè masa' pas mabiyasa, adu jhâ' kèyaè. Apa matowa? Andi' roko', Kè? Macora bâng mapan roko', Kè? Nyambung, Kè? Ètegghur bân santrè laèn. Matowa bâ'na. Ya, arapa jhâ' kèyaè sè makon? Dhâbuna kèyaè pakon mabiyasa. Ko' la ta' kèng biyasa nè. Atoro' pakon kowe, ko'. Jadi kurang ajar nyaman. Kèyaè ro andi' tata krama. Tata krama napa? Ta' terro èalemma, betul? Tidak gila, gila hormat enggak. Tapè santrèna kodhu ngormat. Padâ bân Nabi Muhammad ta' sok-sokan mon sampèyan mon asholawat maos Sayyidina. Tapè sampèyan selaku ommatta ngormat ka Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto maos Sayyidina. Jadi begitu, loh. Makè ta' Sayyidina, ndak masalah. Kèng ghun ghulâ bân sampèyan tata kramana maos, ta' Abhâsa ka embu', ndak masalah. Kèng sè lebbi bhâghus sabâb napa? Mon ta' abhâsa dalam waktu-waktu tertentu rèpot. Pas cè' cangkolangnga, "Bu', Bu', hah? Matana bâdâ napa, Bu'?" È matana gini, matana. Wuh. Hah? Coba empèyan, mon abhâsa lakè binè, lebur makè atokar acora' kèng abhâk-rebbhâk. Anapa, Lè', empèyan pegghel ka kaulâ, Lè'? Sè binè' pas ngoca', "Jhârèng ajunan malolo nget-nengnget." Apa polè pas sampè' bâdâ aèng arowa? "Kopi duwâ', Lè'." "Aèng ghi." Aèng ghi ta' èkella, la bâdâ kadâ'. Aèng ghi. Dhâddhi, kan lebur kan, makè atokar lebur, ta' lemma rè. Anapa empèyan? Aèng ghi. Padâ bân rèng Solo ro, mon abhânta, alos, cè' alossa. Rèng Solo mon abhânta. Rèng dinna', arapa matan? Arapa? Kakè ngoca' apa ghellâ', Dul? Ngoca' apa, Ti? Dhâddhi pottrana pas ngoca', "Wa', Dul bân Siti la tokar." Ronde pertama. Budhu rèya mon dâ' iyâ. Jhâ' ngajhâri. Nèka ghuru ngajhi nèka berrâ', lho, berrâ'. Ngajhâri lip-alipan. Salamèna ghun alip malolo. Bân rong-sarong, ah, dhu, cong, dâ'. Èngghi, bhender, bhender. Aduh, kah, sala ta' lebbhârân. Oh. Lagi bân kiyaè nèng tengko, marè sonnat, man. Oh. Bhunten, dhuli sonnat. Koncon jâghi. Ya, terros ghi' dâ' iyâ. Paghi' aosangan ghi' bâdâ iyâ, duh. Èbojor ta' èbojor. Osangan duka. Eppa'an ko-roko'an è roman mabendhes. Males. Pasra'aghi ta' pasra'aghi. Ghun èro'-manoro' tatangghâna. Kè Madna'i wah adhâbu, "Anan sapa rè, Lè'?" Ma' la anyar molè rè. "Anan sapa, Bendong?" niku. "Anan Pandullai." "Bâdâ emma' niku?" "Tao niku." "Arapa bhântar dâna?" "Ngajhiyâ iku." "Eh, ngajhiyâ." Iyâ mara, Lè'. Ollè samènggu ta' rèng tatemmo è pasar Ru-Bâru bân Pandulla. Kè Madna'i, bâdâ dhâbu. Anan bân masih ngajhi roma. Pangu, ca' Pandulla. Eh, bilâ, Kè? Tè' ghâllu. Tapè mon aghâbây kadhâ' ap-sa'ap, sala dhâddhi ta' tanggung jawab. Bilâ, Kè? Ta' tao. Masa', Kè? Ya Allah, ya Rabbi. Ma' bisa. Mon bisa, embu'en entar ka bu nyaèna, ka rajin Kè Madna'i, ka'dissa', Nyi, ana' abdhina èpangajhiyâ ka'dinto. Bâ kamma bântona? Sobung, Nyi. Bâ matè, dhi. Bâ bhunten, Nyi. Ma' matèya, Nyi, ghi' saha. Eh, ma' ta' entar. Anu, Nyi, rèpot, Nyi. Sih, rèpot dhâri, yâ, ko' sè karèp. Acora' sibu'ân bân bupati, ro. Pas makanè mano'en. Sih, makanè mano'en. Pas anan Pandulla pas ngoca', "Tang Qur'an dimma, Pa'?" Gawat, pas mandhelli. Sapa sè ngajhi? Engko' la towa, ghi' tanya'aghi jârèya. Tanya ka embu'en, ra. Ta' tao apa sè èkalako engko' rèya. Iyâ, molarat, rè. Wah, La ghânèka nyaman teppa'-keppa' sè lebur ka bu'-obu'en mano'en sampè' ghighir ka ollèna mano'en. Aro sè ghighir ollèna mano'en. Ollèna cuca' ro-woro. Sè bâdâ è korong rowa bu'-obu'na mano'en. Jhâ' aghellâ'. Bu'-ibu' rè aghellâ'. Lebur-leburna ka mano', ro. Lebur. Dhu apa bân, neng-neng? Jhâ' no-mano. Saghut ta' iyâ, Pak, yâ. Mon tadâ' mano' rè ta' kèra dhâddhi rèya. Ta' iyâ, iyâ. Oh, ta' ajâwâb, Pak. Para penggemar mano' jadi. Ghulâ du'a kè'-lakè'an, yâ, mano' ndhâr sehat, ah. Ma' binè'an nora kopa' kèya, kan? Cè' lètèr, mon, Bu. Lu pèrak. Nèko ca' mano' ndhâr sehat pèrak. Ya Allah. Ngara bânnya' sè ta' patè sehat. Dhu abâto'an no'-mano'. Dhâddhi, du'aaghi no'-mano' ndhâr sehata, ollèna mano' torè pas èjâbbhi. Terraghi ka Kè Mad Naim mon mangajiyâ. Bânnè, bah, dur-nyolodur ollèna mano' no. Sako ta' èpèntaè pertanggungjawaban kala. Santrè neng-neng jhâ' matao. Lah, neng-neng, neng-neng. Rahasia. Lah, lah, rahasia. Off the record. Iyâ, rahasia. Bân ghu'-lagghu' la tao. Mon satèya la ghâllu. Ta' iyâ, Ka'? Malar moghâ kè'-lakè' nèka dhâr ta' dhâddhi ambulan. Apa ambulan? Nyambi rèng ghering, nyambi rèng matè. Mon mano' ta' sehat kan ghering. Apa polè matè? Kan ambulan, no, Pak. Dhâddhi, bân mon andi' lakè, Bu, pas matè mano'na, pas monyè bân, Bu, duwing, duwing. Sènga' akemmè bân, Bu. Lè bârâmpa, Bâr? 40 bârâmpa? 49. Iyâ. Pon. Ko' ghering, Ka'? Bân jhâ' no-mano, bân. Bâsto bi' engko', bân. Matè mano' ndhâk. Masa ko' ta' mandhi ko'. Jalan-jalan kan ko'. Tako' dhâddhi ambulan. Nyambi rèng ghering, nyambi rèng matè. Oke. Wah, dhâr hat-sehat tè ghi, Bu, ghi? Mano'na. Aduh, neng-neng ra. Biasanya banyak bentah bân sè poto lakar jârèya. Orèng binè' selingkuh kan banyak gara-gara jiyâ, Pak. Iyâ. Nomer tello', kaulâ matora ka sampèyan. Tong, duwâ', tello', marè, pon. Tong, masalah santrè, marè. Duwâ', masalah na'-kana' ngajhi Qur'an, marè. Mangkèn molodhân. Anapa molod mè' bahas terakhir? Sampèyan la molodhân malolo, Pak. Bârâ' tèmor dâjâ lao' pangajiân molodhân malolo. Dhâddhi bi' kaulâ kala terakhir, karena sampèyan la apal. Tao jâ' apal-apal. Pon, dhâggi'. Orèng molodhân nèka, Pak, semata-mata kèng terro semma'a ka Ghustè Kanjeng. Ta' bisa semma' mon ta' kennal. Tapè mon kennal sampèyan, semma'. Karena kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu, dâ' remma sè cinta mon abâ' ta' kennal. Betul? Dhâddhi mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan amolod nèka berusaha untuk kenal dengan Nabi dan berusaha untuk mengenalkan diri kepada Nabi. Betul? Kaulâ bân sampèyan nèka terro kennal lah, bân ingin mengenalkan diri, gitu loh. Nabi ini cepet kenal loh, Pak. Dan Nabi itu hafal. Siapa saja yang pernah mengirim salam kepada Nabi, Nabi tahu. Dan itu hadisnya sahih. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Inni la a'rifu hajaran bi Makkah. Kana yusallimu alaiha, kana yusallimu alayya qabla an ub'atsa. Wa inni la a'rifuhul an." Kata Nabi, rawahu Muslim. Engko' rè tao. Bâto-bâto è Mekkah rè sè pernah ngolok salam ka engko' sebelum engko' diutus jadi nabi. Ko' apal, sapa'an. Bâto lho, Pak. Dâ' nyamana ora. Bâto rè sè bâdâ nyaman batu permata, jamrud, yakut. Ghun pèra' macem maro sè bâdâ nyamana. Tapè adâ' yakut musleh, adâ'. Jamrud, jamrud dulatip, adâ'. Ya ghun batu jamrud, batu yakut, dan batu-batu yang lain. Beda dengan batu-batu, batu kelenir, batu raja, batu gunung, adâ'. Tapè Nabi itu pernah èkèrèm salam. Nabi lèbât, bâto rè ngèrèm salam ka Nabi. "Assalamualaikum, assalamualaikum ya Muhammad, assalamualaikum, assalamualaikum." Sebelum jadi nabi. Sapa'an bâto sè pernah ngèrèm salam, posisinya di mana dia berada, Nabi tahu. Bi'en jhâ' mèkkèr ghuy akal, Pak. Padâ bân Gus Dur hafal aèbuwân nomer kontak. Nomer kontak ro la, nomer HP ro la. Nomer telpon lambâ', telpon roma. Arowa aèbuwân Gus Dur hafal. Laèn nèka. Ghânèka Nabi nèka hafal, bâto è dimma'an sè pernah ngèrèm salam. Sebelum Nabi diutus. Ketika Nabi diutus, sudah menjadi nabi, resmi jadi nabi, Nabi bilang, "Saya tahu dan masih ingat di mana batu-batu itu berada dan siapa saja, batu yang mana saja yang pernah mengirimkan salam kepada saya, mengucapkan salam kepada saya." Maka kaulâ bân sampèyan, orèng ru-bâru, orèng Sumenep, sè ngolok salam ka Ghustè Kanjeng Nabi, apalagi segghut ngolok salam ka Kanjeng Nabi, kita punya nama, kita punya orang tua. Nabi sangat jelas dan tahu, hafal siapa kita. Bân ghu'-lagghu', yang jelas, mènabi kaulâ bân sampèyan segghut rèm-ngèrèm salam, segghut mengenalkan diri, dan Nabi sudah kenal, yang jelas sè kennal ghâdhâ' sè èghârâp. Betul? Bâdâ remma. Masa èsemprot ka dâlem. Padâ bân orèng pèlèyan, betul? Pèlèyan kalèbun, bân pèlèyan-pèlèyan laèn. Sapa sè ètolong ghâdhâ'? Ya pendukung, enggak. Ya, sè dukung, sè bâ' patè. Masa' pas orèng sè ca'-ngoca' èbilân lo sè èanowa ghâdhâ'? Kan ndak mungkin. Makè la ngoca', "Engko' rèya kalèbunna orèng Mandala. Engko' rè bupatina orèng Sumenep, engko' rè bupatina orèng Pamekasan." Iya memang. Tapi sè jelas yang didahulukan adalah orèng sè abâ' patè rowa. Sè pertama dukung. Pasti. Sama juga Nabi Muhammad begitu. Semua umatnya dikasihi oleh Nabi. Semua umatnya pasti èkabellâsi bân Nabi. Tapè sapa sè cè' kennal ka Nabi, yang sering mengenalkan diri pada Nabi, pastè candhek kaadâ' ghu'-lagghu'. Mangkana, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè palèng otama ghu'-lagghu' neng arè kiamat, semma' ka engko', orèng sè lebbi bânnya' maca shalawat ka sèngko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' rèng jârèya sè malolo mengenalkan diri. Yâ, mon omah jhâu dâ' emma'. Mangkana santrè ka'dinto jhâ' omah jhâu ka nyaè bân kèyaè. Mangkana ca'èpon mon tapangghi bân orèng saleh, palebur sampèyan ngoca', "Sabung du'a, Kèyaè. Sabung du'a, Ustad. Sabung du'a, tarètan." Karena ka'dissa' mènabi segghut begitu, mowana la paddhâng. Sè la paddhâng, ketika kiai itu berdoa, pastè paddhâng itu. Sèrèng ghellâ'. Pas noro', pas du'ana kèyaè ro noro', mangkè ta' nyebbhut nyamana, pas bâdâ è bhâbâng. Kenapa? Karena sesuatu yang keluar dari hati itu pasti akan sampai kepada hati yang lain. Wa kullu ma kharaja minal qalb wasala ilal qalb. Pasti akan sampai pada hati yang lain. Tapè mon abhânta pèra' ghun ollèna colo', ollèna otek, bânnè dâri ollèna atè, maso' ka kopèng kanan, kalowar ka kopèng kajâr. Betul? Ta' èkakerrong bân orèng. Tapè mon mangkat dâri atè, orèng kerrong. Jhâ' rèng-orèng nèka lebur, euforia bân kerrong bhidhâ. Euforia nè palèng du kalè, tello kalè bhusen la. Betul? Empèyan tatemmo bân orèng, kèng lebur empèyan, euforia. Kèng anu rowa, kèng tampa' ngarè, tello kalè bhusen. Tapè bilâ èkakerrong, molè kerrong, molè, molè kerrong, molè, molè kerrong. Enga' ceramah nèka, ta' nèng buk-tombuk, ta'. Ta' kerrong polè bân kako, bân. Adâ' rèng ngonjhâng polè. Dhâddhi, mon ambu ghi' ta' marè, ro, mènta polè. Enjâ' engko', arè rumus rè la. Lah iyâ. Kenapa sinetron itu kok digandrungi? Karena ketika kalimat-kalimatnya pasti ada tulisan bersambung. Betul? Nyongngo' polè. Kalèmèyan bânnya' sè noro' ghulâ nè. Arè, lèntèng. Ghulâ mon pangajiân bânnya' nèka, dâri war-lowar. Bânnya'. Dhâddhi, noro', noro'. Iyâ, iyâ. Agak nganu, bersambung. Agak meddhângnga sè nèka, ghuru, bersambung. Ghuru pas ngoca', "Bâ' meddhângnga ongghu, yâ." Yâ. Ora pidato sudah sampai 2 jam, 3 jam. Oh, telala iyâ. Telala ta' ètemmo posisina ta' èdungan iyâ. Tapè mon sajjhâm, sajjhâm saparapat, sajjhâm bârâmpa yâ. Biyan ghi' seggher, mon seggher mending enga', cekka' è kanto. Nah, gini, kenapa? Karena hati itu jangan sampai jemu. Kalau hati itu jemu, kita itu akan melakukan aktivitas dia ndak mau, gitu loh. Mangkana mon ajhâr kodhu bâdâ libur. Kan mangkana neng pesantren bâdâ libur, yaumal utlah apa? Jumat. Mon Jumat libur, arapa? Lè ta' busen. Mangkana hiburan parlo. Embiyan nèka ghulâ pidato, lepas serius mono. Insyaallah saparo ngèdhâ. Ngèdhâ embiyan saparo. Ghulâ papidato bân rèng ngèdhâ. Yè, ma' nyarè lako. Lon-kellon apa roma? Tadâ' ollè hasèl la. Salèmot odi'. Abâ' ta' bân rèng ngèdhâ. Aduh, maca iyâ. Dhin tapè mon nèka-nèka, ghâjâ'in, jâgâ polè, dâ' iyâ. Walaupun serius polè, ngèdhâng tèdungnga, jâgâi polè. Nyaman nè, alhamdulillah. Antes marè ro nyaman. Lè, jârèya, la dâ' iyâ polè. Bo' endâ' samono, Pak. Jâ' malem apa sè tèrèngan? Oh, malem Rebbhu jhubâ'. Adâ' jhubâ'ân mon kajârèya. Adâ', bilâ bhâi. Ta' kèra pas celleng, yâ. Maksudnya, sè penting padâ niat. Jhân mon padâ lalo-laro, budhu, jhân. Budhu. Èbâlâi ngèdhâ. Bâdâ apalan sè laèn, èolok absènna, jârèya la manjheng kadâ'. Ma' manjheng, Cong. Teka sanèka ta' kèra apal kèya, Tad. Morèd rè kan sè macermet kan tello'. Budhu, budhu, budhu. Budhu, budhu, budhu. Budhu. Jadi, ya, lesso. Manjheng ngono. Budhu. Lambat sè asakola. Kadhungan sakola. Dhâddhi din-dhâddhi dâlem kellas. Lagi rojhâk kok. Lagi rojhâk. Mon ta' èmellèyaghi. Tok. Bâdâ budhu. Cerdas mon cerdas, sakèng ta' tao maso'. Ta' toman maso'. Ètegghur bân ustadda. Bân masa ko ta' maso', bân. Èngghi, Tad. Ta' pongghâ bân ko', bân. Ngoca', "Ghâlli, yâ, Tad." Ghâlli, yâ, Tad. Sè nyarè morèd cè' sarana. Èkabâlâ ka kapala sakola. Nèka ghâlli, yâ, Tad. Wala, la, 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 la. Dâremma nèka, Ibu. Dinah la ongghâ bersyarat, bhâi. Siap. Pa' ongghâ bersyarat. Can ongghâ bersyarat, rapona paghi bhâi-bhâi keppa', yâ. Arè, mon engko', arè. Paghi ta' tao maso'. Ongghâ, kok. Lah, jadi budhu, yâ, bhâi. Bâdâ ka' nèka? Kèng sènga' ghulâ mènta tolong. Jhâ' nyala'aghi ana'na malolo. Nyala'aghi sapa? Sambi introspeksi diri kita. Karena kadang-kadang kita kan itu kurang menghargai hasil jerih payah anak kita yang belajar itu. Ollè rapot. "Ya, Pak, rapot, Pak." Bangun. "Lah, sabar, ah." Ya, mulai jerih, ya. Abâ tanda tangan nih, Pak. Duh, la ret-coret bi' ta' kèra tao jârèya. Di budina, Pak, ngoca' na'-kana'. Ongghâ iyâ, ta' ongghâ iyâ, lejjhâ' iyâ. Pentengngaghi, Pak. Hukum itu tidak akan pernah diikuti bila mana tidak ada dua. Satu, harus ada reward, yang kedua, harus ada punishment. Yang pertama harus ada penghargaan, yang kedua harus ada sanksi. Kalau tidak ada sanksi, tidak mungkin. Sampèyan ta' kèra abhâjâng, Pak, mon tadâ' sowarghâ bân naraka. Jhâ' nèka ngèdhing, jhâ' bâdâ naraka ghi' bânnya' rè ta' abhâjâng. Bhender? Cocok. Survei membuktikan. Apa polè padâ sowarghâ? Tidak ada akibat. Wah, wah, ta' kèra ètoro' jâ. Kan embiyan makè neng pondhuk kan bâdâ aturan. Mon èlanggar dâremma, ngoras WC. Èpanyekka' WC, pamanjheng, èpamaca Yasin sambi manjheng. Yasin ta' ghung-tangghung, 40 tong. Waduh, iyâ. Gundul, polana pacaran. Mon lambâ' ghi' engko' rat-soratan. Iyâ. Wah. Sok. Bânnè èkèrèm di SMS bânnè, bâdâ bu'-embu'na. Sia! Ma' jomblang. Kadhâng sambi buru bân bu'-embu'na. Kadhâng pas dhâddhi bân bu'-embu'na. Karena bu'-embu'na sè maca. Ghulâ andi' kanca ghânèka. Asoratan ya' bâgiyaghi karowa ka santrè binè' ko. Bi' bu'-embu'na èbaca dhibi'. Di-budina ta' pas cinta bân bu'-embu'na. Ya Allah. Jadi memang chemistry itu datang ketika sering bertemu. Iya. Iya. Tresno jalaran suko kulino. Jadi cinta itu datang bila mana sering bertemu. Kan èkoca' cinta lokasi. Karena sering bertemu di lokasi. Embiyan napa ma' lebur ka ghulâ? Polana segghut tatemmo. YouTube tatemmo, ya, è dinna' tatemmo polè. Kèng mangkèn nèka parappa'na apes, parappa'na ta' sehat. Yang sè penting la bânta nèka. Aja-aja ngoca' engko'. Bân ta' tao apidato. Ndak bisa. Musleh bânnè robot. Robot bhâi bâdâ error, ah. Apa polè èlong Musleh. Dhâddhi risiko. Ghulâ mon pas mangkèn nèka ta' entar, Pak. Musibah, Pak. Wah, lengir-sengiran. Kèyaè sè rabu, nyaman, ngono la. Kata entar, oh, musibah. Sè ngonjhâng abit la. Bahaya nèka, ya. Tapè nyangghu. Tapè ta' entar. Huh, kèyaè apa? Tapè ta' entar. Tapè nyangghu. Ghulâ pas jawab, "Mon ghâring." Padâna kèyaè mabâdâ koloman malem Jum'atan, yasinan apa tahlilan. Romon kèyaèna ta' entar du kalè rassana. Tapè mabâdâ. Tapè ta' entar. Kèyaèna bârâmpa? Du kalè ghun ta' entar. Ternyata sabânta sè ètanya'aghi, "Bâdâ bârâmpa kalè, ko'?" "Pola bâdâ pèttong kalè, ko', ta' entar." Kesalahan kecil yang diperbuat, yang dilakukan oleh orang besar dianggap besar. Embiyan nèka ojekan sè ngojek nèka Pasar Ru-Bâru. Pas ngenteng orèng bâbinè', ta' masalah. Jhâ' ojek. Bâ ta' iyâ. Coba engko'. Pas bâdâ rèng binè' èkenteng è Ru-Bâru. Wah, viral, ghi. Nah, bânnya' rèng moto, yâ. Musibah rajâ. Padâ ri'-bâri'en, ro. Ghulâ katamoyan Rojak Syahrini. Rojak la maso' ka TikTok. Adhu, ma' ta' nèng bâdâ apa rè, kan ngastètè ghulâ. Ghulâ ghellâ', molaè ghellâ' ghulâ. Pangajiân ghi' ta' molaè sakalè, molaè dhi ghulâ ghu. Lè mangkèn, dah. Dhâddhi ghulâ pangaran terro istirahat, dah, è Masjid Ru-Bâru. Adhu, bânnya' kanca. Dâteng, dâteng. Yâ, dah, dah, moy-tamoyan jârèya. La ta' bisa. Dhâddhi, la rèpot. Mangkana, ghulâ bân sampèyan patang salang ngabru, patang salang memaklumi. Bân insyaallah, mon memaklumi ghânèka, kita atarètan dhunnya akhèrat. He. Saling memberi dan saling menerima, menyanyi. Saling menerima, saling menyanyi. Engko' lè co-koco. Sajhâm 8 mennit. Selesai tugasku. Jhâ' ghering, kè, towa bân. Nyarè video orèng, ra. YouTuber ma' tor-ngator engko', bân. Sala nèka kènè', bân. Dhâddhi YouTuber, jhâ' kemmè ghi' ta' loros. Sè palèng laris rèya coba congo'. Abân coba. Aro, viewers, viewer, viewer, aro congo'. Aro biyasana video-video yang tidak panjang. Mon video sè panjang ro lesso sè ngantos ro. Sampè' 2 jam gitu, kan maè tong-potong ro pèna' kana. Sè tong-potong ta' mèlo, Pak. Paghun nyongo' potongna ro. Mangkana, jhâ' anu, jhâ' nang-tennang, ro. Mon aghâbây judul jhâ' nè-anè. Engko' sè malengngen. Ki Musleh mengeluarkan kesaktiannya. Siap! Ya, apa na'-kana' rè tadi? La bânnya' rèng nyongo'. Padahal ghânèka ghulâ parappa'na labu di attas panggung. Tapelèsèt ghulâ di panggung. Èghâbây judul bi' YouTuber, Ki Musleh mengeluarkan, duh, ya, mon na'-kana', can mon. Ya Allah. Ya, dâri terro bânnya' sè nyongo', wah. Pon. Ya, aneh-aneh ndak masalah sih, asal sesuai bân kontennya itu. Sè penting jhâ' nuwal. Polè bân segghut. Ki Musleh, pas bâdâ fotona rèng binè' dâ' iyâ, ro. Ambu è kana'. Engko' èpatokar malolo bânnè. Rèng binè' rè segghut tamburuwân, ta' iyâ, Bu? Wanita itu kan sanggup menyimpan rasa cinta walau 30 tahun. tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Karena wanita itu persis kaca. Hati kaca itu, hatinya persis kaca. Bagaimana kaca? Sekali pecah sulit untuk digabung kembali. Itulah wanita. Wahai laki-laki, berhati-hatilah terhadap wanita. 30 tahun kau memberikan kebaikan pada mereka. Satu kali Anda salah kepada mereka, maka kebaikan yang 30 tahun tidak akan pernah diingat kembali. Dipercaya orang itu bagus, dipercaya orang itu baik, tapi menjaga kepercayaan itu lebih berat untuk dipercaya oleh orang. Wahai para wanita, jangan terburu-buru mengambil kesimpulan. Cemburu itu boleh, tapi keterlaluan jangan. Karena kadang ada memang laki-laki itu memang terlalu jujur. Aro raddhin, yo, pegel. Ya, masa mon neng raddhin bhâi koca' jhubâ' dâ' iyâ. Ya, mon raddhin, raddhin, ta' iyâ, Pak? Wah. Mereka teman kami. Sehati. Berarti bâdâ ta' ghenneng. Berarti empèyan bân ghulâ padâ, Pak. Èbher padâ. Ya, mon ta' èbher ka rèng binè', ta' rèng osa vaksin polè, Pak. Berri' Moderna pètto' ro. Mèlè mandhâlik. Ya, mon jhât raddhin masa ngoca' jhubâ' dhi' kana. Iyâ, bhender. Mangkana rajina kèyaè panèka pastè mèlè raddhin. Arapa polana? Ma'lè ta' patè ra-sara ghâllu tatemmo bân rèng raddhin. Mon sè è budi, wah, ta' raddhin. È pangajiân bânnya' glowing-glowing ghâdhâ rèya. Berrâ' kè, ta' ngèdhâ tèdung, ya, Pak. Paham? Dhâbuna Gus Baha, pasti istrinya kiai-kiai itu cantik. Dhâbuna Gus Baha. Kenapa? Karena memang untuk menjaga diri. Nah, iyâ, kè. Dhâddhi, makè bânnè pottrana kèyaè, raddhin, akhlakka bhâghus, kala. Berarti rajin empèyan ghi' mostè raddhin. Bellang. Sè jhân engko' raddhin, jhân bânta raddhin ta' arapa. Sè rèng tang binè, binè, binè. Pada kali ka'dinto, ya, bukan berarti ta' endâ' ka sè jhubâ', endâ' sih. Cantik itu relatif, tergantung siapa yang melihat. Iya, Pak. Karena yang membuat seseorang itu cantik itu adalah cinta. Bila mana dia sudah cinta, berarti akan cantik terlihat. Bukan cantik yang mendatangkan cinta. Begitu. Ko' molè, ko'? Marè la. Korang apana? Ambulan la marè. La dâpa' ka cantik la marè. Apa lo dua ka pono dua ka macam. Engko' pelenggen, guys. Ko' mau pulang, guys. Jhâ', torot. Lagi madra'i neng-neng. Bân cabis ta' cabis nyoro ngono. Ya, sa cabis neng-neng, ta' ro nyoro. Bân nyombang ta' nyombang nyoro ngono. Teppa' korèng pan-apan ongghu. Demi, tenang, kapan-kapan kita bertemu lagi. Demikian yang bisa saya sampaikan. Manakala ada kekurangan dan bila ada banyak lebih, mohon maaf. Bila lebih, rang-korangè dhibi', bila korang, bi' lebbi dhibi'. Manakala ada nama dan tempat yang sama, mohon maaf, itu hanya fiktif belaka, itu hanya tidak ada faktor kesengajaan. Ini adalah sinetron Ikatan Cinta. Oh, demikian. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Dâ' MC-na la. Langsung du'a. Rocè' MC-na rè. Ma' bâdâ MC molaè kadâ'. Ayo, du'a. Waduh. Jahat kau. Sampè' ta' andi' atè lowar kok. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي وسر الساري وسر الأسماء والصفات. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته. واحشرنا غدا بزمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.